Amañ ez eo rann ar vugale. Gwell a rit ez eus plas a-walc'h. Ez eus a bep seurt levrioù, CD-ioù, kazetennoù. Hag en o zouez ez eus ivez ur rann bihan un tamm, enfin, evit ar yezhoù en o zouez ar vrezhoneg ivez evel-just. Petra lavarout amañ en tu all ez eus salioù ispisial evit, evit an dud en em, penaos, en em vodañ. Ah, pa ket soñj, matrehe n'eo ket bet gwelet an ae. Ah, ya, amañ. Ya. Ah, gwelet am eus gwechall pa oa... Me 'm eus labouret amañ, hein. Ya, ya. Pas pell, mais bon. Met soñj am eus pa oa en urzh c'hoazh. Met, Ya, bez e, bez ez ae en-dro. E-barzh al lec'h nevez, ne... Ah, ya, ya. Ah, e vez gwelet mat, hein. Kourjoubé, setu, ya. Bon, bon. Ah, ya. Bon. Memes ma vije bet ar c'hoant ganeomp tennañ seurt traoù vije bet start-kenañ 'benn ar fin. Mais aze e talv ar boan derc'hel seurt, seurt benvijioù 'benn ar fin. Hag ez int brav o-unan evito. Neuze pa vez bugale un tammig re a drouz ganto e vez lavaret dezho ez afen er skorn evit sioulaat anezho ken kaz. Ma n'oc'h ket sioul a-walc'h. Ya, mais bon, n'eo ket efedus-tre dre ma 'z eus amañ un toboggan. Neuze ez eus tu, enfin leun, enfin ur bern bugale a z'ahe evit evit c'hoari hag all. Eh ben ya, kemeret e vo an to penaos ket an toboggan met an diri hag a zo aze evit mont betek rann ar c'hoarioù. Bugale bras a zo ivez ober Ober a ran gantañ a-wechoù me ivez evit ar blijadur memestra. Hag amañ ya ez eus Ur lec'h evit evit diskouez levrioù. Bez' ez eus amañ ivez un dra zo talvoudus matre evit ar c'hwi ivez. Penaos ur mirva evit levrioù ar yaouankiz. Da lâret eo ur mirva zo ul lec'h ma vez miret an traoù. Hag aze ez eo ba levrioù dreist-holl a vez miret ganeomp-ni. Ha dre ma 'z eo bet dalc'het al levrioù evit ar vugale abaoe ba penn-kentañ al levraouegoù 'benn ar fin, ya, ez eo bet kresket a-feur ma'z ae an amzer an niver a levrioù dalc'het e mod-se. Ha bremañ ez eus tro d'un 30 000 a levrioù a-ratozh-kaer evit ar vugale. Da lâret eo la bibliothèque verte ha traoù seurt-se, pe kontadennoù, albomoù, bannoù treset, ha betek ha betek traoù koshoc'h ivez quoi. Met hag ar re-mañ n'eus ket tu amprestiñ, met tu a zo dont ur wech graet ur wech graet an droiad e pellgomzit dezhi. N'eus ket droit lakaat arc'hant hein, war ar jeu. Ils sont pas truqués. Michañs. Setu amañ giz ma welit ez eo rann, rann ar c'hoarioù. C'hoarioù hengounel, c'hoarioù da c'hoari war al lec'h. Hein. Hag aze, 'vit ar poent, giz ma lâren Tuchordik, 'vit ar poent n'eus ket tu amprestiñ anezho. Dav eo dont amañ Ha n'eus ket da en em staliañ, kemeret ur voest ha c'hoari gant ar jeu. Ma 'z eus hini, ma 'z eus tud aze evit sikour evit keñver ar reolennoù, evit displegañ d'an dud penaos e vez c'hoariet gant c'hoari-mañ-c'hoari. Ha petamant en tu all amañ ez eus salioù bras pe bihan lec'h ma vez c'hoariet c'hoarioù video. N'on ket barrek-tre me war an dachenn-se evit lavarout an gwirionez. C'hoarian ket-tre gant ar c'hoarioù video, met ober a ra berzh hein, kalzik hag e teu tud ingal tammig a bep seurt oad benn ar fin. Hein. Ez c'hoarioù evit ar re vihanañ tout betek enfin betek betek ar fin, betek n'eus termen ebet. Skrivet bras, digarezit. Bez' ez eus levrioù lennet war pladennoù CD pe, pe USB, hein, pe MP3. Ha bez ez eus ivez evit ar re n'int ket boazet da lenn hag a zo sañset bezañ aes an destenn, aes an doare, ya, aes an doare skrivañ, neuze aes da gompren pa lenner. Ya. Hag eno ez eus ul lec'h ispisial evito a vo gwelet en ur ober an droiad aze. Hag ivez evit ar re neuze ar re vouzar pe ar re na welont ket kennebeut. Ez eus levrioù spesial dre petra eo an anv dija dre ar vro. Ya. Setu, ya. Ma fazian ket er solier ez eus e vez lakaet tommerez ivez elektrik. Tu Rann Breizh, ar mor hag ar glad ivez. Setu. Neuze amañ pa diouzhtu-dak danvez brezhoneg al lec'h. Ul lodenn anezhañ. Hein. Giz 'm eus lavaret tuchantik, bez ez eus levrioù c'hoazh er c'hraou. Hein. Amañ da skouer evit danvez Breizh ez eus 60 000 levr. 60 000, ya. Ya. Setu amañ ouzh an dud n'eus nemet e-tro 4000 levr. Ar re nevesañ, ar re muiañ prestet, ar re a vez c'houlennet peurliesañ, a vez lakaet o an dud, ha bez ez eus reoù all c'hoazh, pe evit ober plas d'ar re nevez e vez tennet reoù all ha lakaet en diabarzh, amprestus pe get, a-hervez penaos deiz an embann, ma 'z eo rouez a-walc'h pe traoù seurt-se. Neuze, amañ ez eus neuze levrioù brezhonek da lâret eo hentennoù evit deskiñ ar yezh, pe o komz deus ar yezh, petra eo ar brezhoneg, petra eo ar gallo petamant, yezhoù Breizh benn ar fin. Ivez levrioù danevelloù, amañ ez eus danevelloù, kontadennoù, romanchoù, romanchoù polis ivez, hag en tu all ez eus dielloù da lâret eo levrioù diwar-benn istor Breizh da skouer. Hag an holl re-se a zo pe brezhoneg penn-da-benn pe div yezh, peurliesañ galleg-brezhoneg. Levr ivez gant an ijinour a zo o labourat e Damen amañ e Brest hag en a labour gant tud hag a komz saozneg dreist-holl hag e dad hag a zo mignon din kemerit al levr Marcel tout a zo skrivet e saozneg e-barzh. Hag daoust hag eus kalz a dud o klask lenn Skrivet gantañ. N'eo ket fall. N'eo ket fall. Ren a zeus tud o tont deus an tro-war-droioù. Hein. Ba Brest, Brest même, Met kalz a dud a zo o tont deus an tro-war-droioù, hein, deus Bro-Leon dreist-holl. Neuze ez eus tud hag ivez ar studierien. Dre ma 'z eus ar skol-veur amañ lec'h ma vez ivez desket brezhoneg ez eus tud o tont. Hag ya, n'eo ket fall. Bremañ e vez anavezet ez eus levrioù el levraoueg-mañ un tammig a bep seurt. Hag nevez ivez e vez kazi petra a zo maez e brezhoneg e vez prenet gant-me. Neuze, danvez ar glad petra eo, giz 'm eus lâret buan tuchantik, ez eo levrioù pe prizius dre vras. Ha priziet e vezont pe abalamour ma vezont kozh, pe ral. Da skouer, pa evit bezañ ral ez eo nebeut a levrioù zo bet embannet, pe ar pep brasañ zo bet distrujet, petamant ivez dornskridoù hag a zo ral dre natur. Amañ ez eo un tem diwar-benn veajiñ ha dizoleiñ. Da lâret eo ez eo bet lakaet war-wel tud o deus graet troiadennoù deus ar bed a-bezh hag an dibab a zo bet graet e-keñver al levrioù a oa en danvez, amañ, danvez al levraoueg. Hag aze, buan-ha-buan e lavarin deoc'h, an danvez-mañ, benn ar fin, a zo un tammig e-giz pep levraoueg bras deus Bro-Frañs bremañ, e zo ar pep ar penn kentañ deus an danvez a zo bet da c'houde an dispac'h bras pe ar revolution pa oa bet kemeret ben penaos peadra ar re binvidikañ hag ar c'hloerdi ivez roet d'an ti-kêr pep brasañ. Hag aze da c'houde ez eo bet kresket tamm pe damm, oh, un istor, un istor hir, moaien 'vefe.